Oke, assalamualaikum. Jadi kapan hari itu sempat ada komplain dari orang tua saya, karena nih yang make kan lagi orang tua saya. Magnetnya goyang atau kulkasnya goyang gitu kan. Dicek, curiganya sih kalau lihat dari YouTube kan area mangkok atau kopling gandanya bermasalah. Dari bongkar, taunya sempat dari ring rumah koplingnya ada yang lepas gitulah, dan itu udah dibenerin, ternyata masih tetap berikut kampas gandanya udah saya ganti juga. Pas dinyalain ternyata masih bunyi gredeg. Ini saya coba starternya, akinya nggak kuat. Saya kalau digas hilang. Nah, ini curiganya one way gandanya. Kalau orang bilang mungkin pelor atau mimisnya ya, pelor gearnya itu yang di mangkok ganda itu udah waktunya ganti gitu. Kan kalau memang lihat dari historinya sih, dulu waktu ganti mangkok ganda juga ini cuma ditukar doang gearnya, karena saya kan punya KYZ ya, dulu beli itu satu set, terus gearnya kan saya tukar pakai yang lama, pakai KPH kan tinggal tukar doang tuh, one way kopling gandanya saya tukar biar bisa dipasang kan. Pak, itu memang juga udah jalan berapa tahun, dan itu saya pemakaian juga udah berapa kali nih ke Jawa bolak-balik gitu kan, belum lagi tahun-tahun sebelumnya saya pakai jauh juga. Nah, ini saya sambil nunggu duit lagi nih buat bongkar, buat saya beliin yang rucksack itu, baru saya nanti coba posting lagi hasilnya gimana. Semoga aja bisa hilang kalau udah saya ganti pelor atau one way gandanya. Ya, ini mesinnya masih begini ya, standar aja, cuman lampu aja nih udah DC relay, bukan full DC, full wave ya. Jadi gengs, kopling ganda sih nggak ada masalah rupanya, cuman ini tadi itu ringnya nggak kepasang, malah meleset. Akhirnya korbannya di sini nih, ada yang retak, kelihatan nggak? Nah, ini retak. Jadi ini juga longgar sih, tadi itu geredak-gereduk ya, bisa jadi nih faktornya karena ini. Karena kalau lihat di sebelumnya ya, lihat referensi YouTube, bunyi geredak tuh bisa jadi di rumah kampas kopling gandanya tuh udah tipis, jadi ada jaraknya terlalu renggang banget gitu loh. Ya, sekarang coba kita benerin dulu ini, atau kita mengganti, cari dulu sih, semoga ada ya di Pamanukan. Nah, ini retak kelihatan, jaraknya udah jauh. Nah, kita coba bongkar dulu.